Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arju Ponitha. Fuloni kurna bearong along sitami karbi rong karkridun mesen pen kepachun pon. Karbia khayatum hakko pen aron barimatum karkri phijo wangbom do bomason thak thak ningka nisialong bataisi than rong ker arkri ponsi arnamani aphan thokjir bomsi lapuson pache tondonsi fuloni hitia dunghet ki doarong kurna bearong along sitami pidning asengkana farman pen arnamani pen ahowang kelongji aphan pura kurna bearong along sitami than rong ker karkli dun labang surong ker karkli ponalong kadokawi Abo mut bukan sitami mesen me at saidi pusi kurna bearong arong asar saret be hin pen pherak ke thingnu nang pachini dun fuloni pen aroning tikathar karbiang long news ini angkang tipi solangdo akarbi arar etum pini rongkerong op karkli ke pejor ni lasi nilitum arong ta kurna bearong nilitum chodabadap ni pen nilitum adap perang pen doan ke pangthir paklar ep pen chardom chardi cipilo lasi wumut bukanta methai par ejir ke parvi ke par e lason sido lapen nilitum kecengsi bangge hempu pensi cengbon po hempu mukrang rasingya hempu jinthong lapen aduntu dorbar thanar nam lapen aduntu iri danglong mate chui chusom sai ki chutuki lasu athanar nam lapen thu rong anglong rong rup Juklem chodam kimiji kachingthurji kethek kere ji aphan nilitum ardom ardipon majirpon lapen aduntu inglong parpan athan arnam aphan nilitum ardom ardi lapen aput ari ta nilitum pi lasi ari aputta mesen pen nilitum klardak pen par ijir pensi nilitum umud bukan lapen Arya Putra longpon lasupen aduntu langsun mipi athan alangroy aphan ardomar diponlo lasupen aduntu langlongchor ke pinangan kisukun ipen cenglok sita kecor idum sitame medet ason sinilitum teglong lapen ako aduntu tarabasa than thiliar nama phan nilitum kardom pajirpon lapen bumun bukan na mesen lasupen aduntu longpak aroy arnam laphan nilitum ardom All Chinthong APHLC CC Committee ahin pen moren to along pherang kya mai ke phapon. Arkoni phaipliar ni Chinthong APHLC CC Committee si Kristo ahin pen moren to along pherang kya mai ke phapon. Bangso pherang kya mai ke phapon ang koka theke kedam dang arkoni phai si aningwe nili ik abang ake hai avijit kro along kedam ahut nili ik ari kitun apot si nili phan BJP anathu chepa ogdun puke ahok kalipusi lamklar chipipon. Lapen labang sohlam ki ke paklang abang phua phanta sodak pen pachini pon lapen lapuson emek pen heklong lepin ason nangkar bok thavaret ke BJP worker satum punon ASDC worker satum punon ington nang pupusi pachini pon Tom pining ve la dak mulinto along lo nilitum press meet ke pan ko kalam tigla puno kedam tan tarik isi Januari anong we nilipan social media long pencing lo WhatsApp group long pencing lo nilipan kalili kalang lang ng kalbo ko lamang putaksi pining we nilitum lamkar pinang ko lo nasi lamklar ka chipi puta kalay lo kedam tan nilitum election jutet pen Abhijit Kro ahem nilipan hala Abhijit Kro awkar sutum nang pondet pen foto nang ko thai joy ni
lasi foto ta lahi lo ho foto ta lahi lo ho lake laso ta nili thak dun lo mane nili ke party ta kaprek apot nang dun thek the hempe amai ke halaso latum nang thu mo lo nili ga kleng alang ni la pu dar si ke do bang nang hidu na join ni alang ni phan nili man ki pe join ni si nili sa jog je dun nang kok lo lasi dun lo stame nili hada BJP a song long ke na chupa ok dun po nili lam chak speed dun de ako dun amata dun de lapen tare kisi ningkan ki miar ni nili pan hala borsing long para ke hai si la sopot powerel lo lapen ke dadak group long powerel det pen api social media long ta le lo social media long bangke ala politika thar bu kunada solo ne alang di phan ni lige chini ne alang di SSC youth from thoda a page long to do gedo alang li ke SDC abo course ni pini aro ko sita ni lige kamang lu ko son si BJP atungalong sila soft to godole hala SSC long takele ro lata ni li alang li phan karjugang tung bang ala lo alang li ta pulo te BJP agent salang taklem rong social media long nili phan alang li ki post long ke tok pila lai lo ho nili nang pure pida ji sonro teron chinthong CC committee APHC a general secretary BJP along loksi kidon tangka phan done mate BJP a Tharvea bi arong along than rong ker karthipon Tharvea bi phangcho arong along alir alon pen than rong ker asai ke pachun pon Soramu karbi arat atum aningkan wangke klempon rongker rong op jethok jijir asai pining lethota ar koya chikloni phai pho arni Tharve abi Ramesh phangcho arong alongta than rongker jethok jijir ponsi alir achampen pachun ponlo karti chopejo along bomut bokan lapen sangtar hehuita mesen me et pusi guru sarpen pachini pon bangso ke thok jijir asai phangcho arong asarpen chiruk jerek si pachun ponlo lapen thu penang an amulok ongdung arat atum sinami chetong dun ata Ramesh phangcho rong ne tum dong tre hini ke thom ba dong tre phi vet arong arab tum sing tum pinyani bojon tre phi bijon thom phak ajon ne tum ke that rap phan pini tarik pho ni pusi ne tum rong ke raphan rong si ru bi si me nang i pusi ne tum pinyani rong ru ba che pe me lo rong ke che pe lapen ladak Ramesh phangcho rong barim kok lo ma thadam elong te rong barim binong lo nili tuma rong ke ba Ramesh rong ke rong barim lo no na phisi rong pho puno rong truck puno ke do ta la ban te tang te pini vomut bokan bang ke koson lo ne vomut bokan amang pinyala mas vomut bokan ke pinyala ma ke vomut bokan ar e bang ke asap patku bhoi rasinga bangta isa sita halap ane ake melu longri pen ane ake melu longri pen ang thu ke som me thai lu cholo lam ke ninge thegu ene liya bang ke sita arlen ke sarlo neli ke nang ninge du nang Ukraine kateng khengpen bang trokep rake thom armu oksu ki thi Russia aning ke jangje Ukraine lapen Russia ang bong penang an ket hedung aron thama ka chedan kang tonte det ajok ron thama jut ponun edet si Ukraine adet atum sitami puthot Russia adet rong sopia tum aphan keteng kheng si Russia armu okso bang trokep rake thom apran ke damnang ajok Russia atum sitami ni ke jangje thektik ajok Ukraine adet aphan sitami kateng kheng pangcheng thubom lang la sibirta ke tokbom apora hut an sitami lapu puatum sitami teng ne ni pusi dobom lang News Desk Report Karbi Anglong News